Oke teman-teman, kita mau berbagi sedikit ya, ini mengenai kompresor AC ya. Jadi di mobil kalau pas kita nyalain AC on, langsung suaranya jadi kasar ya, krok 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 krok, berisik banget. Tapi kalau AC di off normal ya. Terus kondisi AC-nya masih dingin ya, dinginnya nggak ada masalah. Jadi masalahnya itu hanya berisik saja, jadi kasar suaranya yang berhubungan dengan kompresor AC. Nah, jadi umumnya yang terjadi seperti ini sobat. Ya, di dalam ini ada contoh buat mobil Hyundai ya. Ini kompresornya Hyundai. Contohnya internalnya seperti ini ya sobat. Dalamnya kalau kita bongkar udah kayak gini ya. Jadi di dalam tuh kalau kita buka yang model piston seperti ini ada pistonnya 5 ya. 1 2 3 4 5 piston. Kenapa dia masih dingin tapi berisik? Dingin tuh karena di sini masih bagus ya. Jadi kalau misalnya udah terpasang kok seperti ini contohnya, Bro. Ini kalau selama di sininya masih bagus, nggak ada baret ya, di sini linernya sama pistonnya masih oke. Pasti kompresinya kan bagus ya. Jadi kompresinya masih dapet, jadi dinginnya tetap nggak ada masalah. Tapi kalau di sininya udah baret, udah lecet, itu pasti kompresor tekanan kompresinya pasti berkurang. Dan itu biasa disebabkan karena oli kompresor itu kering ya, habis atau menjadi hitam karena mungkin jarang atau tidak pernah menguras mengganti oli kompresor. Nah, kemudian masalahnya berisik itu seperti ini sobat. Jadi saya contohkan ya. Kalau terpasang seperti ini, kira-kira kalau sudah terpasang ya. Di sini tuh dia ada spasi, ada space. Makanya kenapa sampai jadi berisik ya, Bro. Nah, ini masuk sini kan, Bro. Ntar saya masukin dulu ya. Nah, ini contoh ya, Bro. Ini udah masuk gini ya dia. Kalau sudah masuk, dia seperti ini, Bro. Di sini ada 2 gotri, sini 1 atau gunduk ya, gunduk kecil nih, 1 sini, 1 di atas nih. Dia ada spasi gini, Bro. Tuh. Jadi sewaktu ini berputar, piston kan bergerak naik turun. Akhirnya dia di sini karena ada space, timbulnya gini, Bro. Nah, tuh ya kan, dengar suaranya ya. Nah, itu jadi berisik, Bro. Itu masalahnya. Jadi suaranya kalau istilah bengkel ngorok, jadi krok. Kalau 1 mungkin masih mending, tapi dia jarang satu ya. Masalahnya 5-5-nya itu yang kena. Nih, jadi ini yang bikin dia berisik, Bro. Tuh, ada space kan. Jadi ketika ini berputar, ini kan bergerak naik turun. Nah, akhirnya dia mukul di sini tuh. Nah, ini yang terjadi, Bro. Nah, lalu kita cari tahu apa sih yang bermasalah kalau kayak begini. Nah, dia masalahnya bisa beberapa ya. Bisa disebabkan karena gunduknya ini yang sudah rusak. Ya, kalau buat Hyundai gunduknya itu mesti beli yang kecil ya. Yang gunduk kecil kalau kita beli online cari yang. Nah, jadi kalau teman-teman mau beli online ya, misalnya pengen ganti gundunya ini atau gotrinya ini, kita beli yang kecil. Kalau buat Avanza beda. Kalau buat gundu yang besar beda. Jadi beli yang kecil kalau pengen nyoba ganti ya. Tapi belinya 5 dulu aja. Kalau misalnya nanti beli 5 kita coba ya, pasang udah nggak goyang kayak tadi, udah space, berarti masalah selesai teman-teman, seperti itu. Tapi kalau masih sama, udah jangan diteruskan lagi, artinya kompresor ini sudah nggak bisa lagi kita pakai, berarti kemungkinan rusaknya di sini, Bro ya. Dan ini berarti kan harus ganti piston. Nah, itu masalahnya. Lalu solusi itu yang pertama ya, Bro. Jadi ini yang menyebabkan kenapa sampai kompresor itu jadi berisik, jadi kasar, suara ngorok, itu permasalahannya di situ. Mudah-mudahan teman-teman sudah sedikit ada gambaran, jadi paham ya. Yang belum paham jadi paham. Lalu sekarang solusi, Bro. Nah, bagaimana solusinya kalau misalnya dengan kondisi seperti ini? Itu solusinya teman-teman bisa nanti ya, kalau misalnya mau kembalikan lagi originalnya, teman-teman misalnya dapat barang original gitu ya. Atau misalnya gini, kita mau beli baru nih,
ya kan, tapi pakai yang merek Hanon atau apa untuk Hyundai Vega, Verna, Accent misalnya ya, bisa beli yang original yang bagusan tapi harganya di atas 3 juta ya kan. Terserah tuh kalau mau pakai itu boleh, atau cari copotan yang masih kondisi masih bagus. Tapi untuk solusi lain teman-teman bisa modifikasi pakai punya Avanza ya. Avanza itu tidak jauh berbeda ya, untuk dudukannya juga nggak jauh beda ya, sama pulinya juga dia sama hitungannya, berapa PK tuh sama. Puli depan ini kan puli nanti di sini di depan muter ya kan, sama fan belt itu dia tidak jauh beda, paling hanya ngerubah sedikit dudukan ya, sama ngerubah selang, udah itu paling simple. Itu paling kalau sampai total beli baru pasang sampai jadi paling habis 2,5 juta. Itu udah selesai tuh bro, udah ganti selang, udah ganti ya sampai 3 juta lah ya paling tidak. Kalau teman-teman punya bengkel aset yang kenal ya bisa segitu ya, 3 jutaan ya kurang lebih, sampai selesai sampai isi freon. Itu kurang lebih aja plus minnya ya gambarannya. Tapi kalau kita kembalikan orinya lagi itu bisa sampai 7 jutaan, 5 di atas 5 lah hitungannya seperti itu. Jadi solusinya bisa menggunakan punya Avanza teman-teman, seperti itu ya. Jadi itu aja teman-teman, sedikit kita berbagi ya, mudah-mudahan sedikit penjelasan ini bisa mengedukasi teman-teman yang belum paham. Jadi kalau mobilnya lagi masalah AC jadi berisik, khususnya Hyundai, kurang lebih seperti ini yang menjadi permasalahannya ya. Walaupun semua mobil sama aja, kalau dia berisik pasti di sini nih yang kompresor sama seperti ini, pakai piston gini tuh sama. Oke teman-teman ya, semoga videonya bermanfaat dan terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa lagi teman-teman, jangan lupa dibantu subscribe. Thank you, bye.